evento. 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimarininchik. Atención, mucha atención, Vinchos. Chaynallataq llapallan kay Comunidad Campesina Vinchos Ukumpi y los 29 anexos. Kay willakuymi, kay kuchkan llapallan kay llaqtamasinchikunapaq. Apakuchkanqam kay padrón pasivo llapallan llaqtamasinchikunapaq. Ayacuchopi, Icapi, Limapi, paykunapaqmi kachkanqa kay padrón de pasivos. Willanakuykuychik, ama hina kaspaykichik. Apakuchkanqam kay punchaw, domingo 21 de abril punchawmanta hasta domingo 28 abril punchawkama, 8 de la mañanamanta hasta 5 de la tarde. Kay Casa Comunal chay wasillanchikpi, chayman ya riykuychik, ama hina kaspaykichik, willanarikuychik, llapallan residentes. Paykunapaqmi kay willakuy. Padrón de pasivom kachkanja. Amamá qunqaykamunkichikchu kay DNI documentoykichikta apamunkichim ama qunqaykuspa. Kay willakuytam apachimusunkichik Feliciano Conga Sicha, presidente llapallan Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Aviso de cobro, aviso de cobro, fecha de cobro del programa Pensión 65 en Distrito de Vinchos, lugar cajero multired del Banco de la Nación del Distrito Vinchos al costado de la Municipalidad Distrital de Vinchos. 15 al 19 de abril, sector Putaja, 22 al 26 de abril, sector Pacha, 29 al 3 de mayo, sector Ojoyo y 6 a 10 de mayo, sector Vinchos. Traer su DNI, tarjeta multired y no olvidarse su clave secreta. Sin esos tres elementos no vas a poder cobrar. Nota importante, nota importante. Aquellas personas que no tienen tarjeta multired, acudir a partir del lunes 22 hasta el viernes 26 de abril para poder sacar su tarjeta multired en el Banco de la Nación, Jirón 28 de Julio, primera cuadra. Ahí tienen que sacar su tarjetita y no olvidar pedir su clave secreta para posteriores cobros. Horario de atención, 8 a 5 de la tarde. Este aviso firma la oficina de SIAM de la Municipalidad Distrital Vinchos y Programa Pensión 65. Wawqillaykuna, panichallaykuna, imaynalla haykaynallam tarikullachkankichik, rimakuykullaykichik. Kunan kaychi 5 tutapi horanchikpas apurawchallamanña, 35 minutuña apurawchallaman, kay avisokuna churaykuptinchik astawanña mikurukun horanchiktapas, aw. Hinan chayna ratolla riki hora pasachkan, wawqillaykuna, pallaykuna, kaqariki parakunapas aviarikuchkanña, ña chakinichkanña chakranchikkunapas cosechananchikpaq, papa hurqunapaq, ichaqa qasam qawapayamuwachkanchik, Saraqmi qawapayamuyawachkanchik. Yunkataqa parachkan alli allintaraqmi kay yunkanchikta parachkan, ¿no? Selva alta, selva baja chayta parakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna ña riki hasta wasikunamanpas yaykuyruqarinsi riki. Astawanqa chay paracha chay puyucham harkamuwachkanchikraq kay qasamanta, mana chayqa ña qasa qawanchikpiña kakullanman riki. Llapallaykichikpaq rimakuykullay, llapachallaykichikpaq rimakuykullay kay Vincho suyupi kaqkunapaq, chayñataq riki kay Socos lawpi kaqkunapaqpas, chaynataq Huanta lawpi kaqkunapaq, llapallaykichikpaq, chayñataq riki kay Kulluchaka lawpi kaqkunapaqpas, qamkunapaqpas rimakuykullay, chaynataq riki kay Luricocha, Luricocha chay Limón riqkunapaqpas, Huancavelica, Huancavelica, centro poblado Chupaq, distrito de Antaparjo, qamkunapaq riki rimakuykullay riki maymi kay señal haypasqankama provincia Angarais, chaypi riki achka llaqtakunaman haypaykuchkan señal de Radio Viento 106.5 F, chaynataq riki kay redes sociales, plataformas digitales uyariqkunapaq llapallaykichikpaq riki rimakuykullay. Kunan punchaw achikyaqpaq, y qayna punchawpaq achikyaqpaq tuta riki corte kaykurqa. Imaynanpi tutan riki antes chay mantenimientota rurachkanku, mana punchawchu riki aw, tuta achkiwanchik llamkachkan, imaynata tuta llamkachkankupas killawanchik aw, tumpa killapas kachkan, pero chisinkuy killataq manataq achikyaq killachu aw. Pero hamuchkanraq corte 23 de abril desde las 6 hasta las 4, 6 de la tarde a 4 de la mañana, chaynataq 24 de abril de 4 de la tarde hasta 4 de la mañana rikaw, chayta willachiwanchik kuska paykunapiwan. Kay canal Río Cachi, chaynataq Cuchuquicera, chaykunata riki allichaykuchkanku, chaynataq riki ña Contraloría intervinieronmi kay canalta, chaynataq presa Cuchuquicera nispa nirqaykichikña, chaykunatawancha seguramente allichaykullachkanku rikaw. Chaynaqa sector Ayacucho yaqa lliwtam chakimuchkan, wakiq lawkunamanqa manamtaqma llumpaytaqchu, wakiq lawkunamanqa ari chakichkantaqma. Chaynataq riki sector Cabrapata, Cabrapatamanta upyaqkuna rikaw, principalmente Rancha, Huascaura, Mollepata, paykunapaqpas riki corte kakullachkantaq. Chaynata riki chaynallataq ña hamuchkanña riki audiencia pública, primer audiencia pública 2024 o más riqsisqa riki como a rendición audiencia pública de cuenta descentralizada 2024, chaysi apakunqa riki hamuq 24 mayo punchawpi wak Puquio lawpi, Puquiopi apakunqa wak Lucanas lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki rimarichkanqa imakunatas ruran kay gobierno regional, proyectokuna imakunas kachkan, mana chayllachu, astawanqa riki seguramente Rolexmanta rimarinqa riki aw. Chaynaqa tapas el famoso Wayki y sus Rolex. Waykiwan ancha ancha riqsisqa o riqsirachikun llumpayta huk lawkunapipas, promocionarunku gratis Waykiqa. Waykiqa chaywanqa presidenciamanpas munakurunqapas riyta, aw, ancha riqsisqaña a nivel internacional el Waykisito Oscorima. Chayta riki denuncia denuncia constitucional nisqanta riki presentaykullanku kay Congreso de la República tayta fiscal Carlos Villenapaq riki wawqillaykuna pallaykuna fiscal de la Nación Carlos Villena, paymi riki este investigaykullachkan riki aw mama chay reemplazasqan chay mama Patricia Benavidesta congresopi chay kaqkunata chay niñokunata aw chay huchapakuqkunata ya riki aw investigaykuchkan paykuna mana investigachikuspa mejor chay fiscalta denunciasunchik. Imaynanpitaq a ver mana denunciarqakuchu Patricia Benavidesta hinaspa kunankamapas defendichkanku runan ya. Riki kayta ruray wakta kaynata rurasun wakta rurasun nispanku riki aw rurarqaku kuskanchakuykuspanku. Astawanqa chay llapa denunciakunata wawqichankunapata, riqsisqankunapata, amiguchakunapata, empresariokunapata, chay llapa denuncias por corrupción chaykunata riki lliw chinkachinankupaq riki chayman chaypaq yaykurqa manaraq chinkaykachichkaspa wakiqtaqa chinkarachirqaña riki pero wakiqtaqa manaraq chinkaychiyta atichkarqaraqchu, por ejemplo caso Odebrecht chayta mana atichkarqachu, chayñataq riki caso o este kay Interoceánica chaytapas atipachkarqakuchu, pero yaqallam lograykuchkarqakuña rikaw. Velata hurqurqakuña, faltarqa Domingo Pérezllaña chaymanta. Bueno, payllañachusma chay iskayllanmi hapirqa mastaqa, bueno, qatiqninkunaqa riki ancha mana riqsisqa. Tin chayta hurqurunman karqa, qatiqninkunata fácil cambiarunman karqa, hinatinqa hasta kay Odebrechtpas wichirunmanña karqa rikaw, wakiqkunataqa wichirachinku rikaw. Chaymi kay tayta Carlos, Juan Carlos Villena payqa mana pitapas maytapas debikunchu. Mana debikunchu, porque mana payqa riki congresopa churasqanchu, nitaq riki paytaqa hukaqnin comisionchu riki, bueno, fiscal de la nación ya kay nispa nirqa, astawanqa riki payqa kachkarqa como miembro suplente rikaw qipachapi, tinmiki ni paypas asuminmanchu karqa, astawan huk karqa puntapiqa riki mas según paykunapa estatutonman hina mas nisunchik primero niqchapi requisitokunata cumplispan rikaw puntachapi hinaptinmiki chay chaskiy munaq, o sea chay chaskinanpaq kaq nisunchik pay riki mana munarqachu chaskiyta qatiqniymanmi qusaq nispa qatiqninman quykurqa kay Juan Carlos Villena karqa qatiqnin chaynapim pay fiscaliata qipikun pay uma mana pitapas maytapas debikunchu hinaspaqa fácil riki pitapas maytapas denunciaykarichkan Congreso de la República, mama Boluarte, mama ex fiscal Patricia Benavides chaykunata riki qatipaykachichkan kunanqa imaynatataq librakurus ajá denuncia constitucional chaywan qhariyarusunchik kay fiscalta hinaspa Patricia Benavidesta hina churakuykusunchik huk runata chay eso riki umallinqa ñuqanchikpaq hina llapa chay mana allin ruwasqanchikkunata pakachispa nispa chay piensachkanku riki chaynatañam kay Congreso riki rurachkan tukuypi riki wawqillaykuna Tribunal Constitucionaltapas pero chaypipas antes riki Poder Judicial kutiykachin riki chay iskay wischusqankunata kutiykarachin aw y chayñataq riki kutiykunña tayta Rafael Velapa riki chay Odebrecht nisqanman riki chay Lava Jato chayman kutiykunña y kay Villenami kutiykachin riki tenqa chay mas qarinchukusqa riki o qarinchakusqa nisunchik chay riki masta investigachichkan y seguramente kay chawpi killapi juliopaq nichkaraku chayllapaq qallaykunqaña riki chay proceso riki kay audiencia nichkanchik na este juicio oral qallaykunqaña riki ay tinqa chay siguinqa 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 chaymantaqa mana librakuyta atinqañachu sapa vezllaña riki chay qallaykuspaqa programanqaku programanqaku hinaspaqa riki hasta sentencianankama riki hayka punchaw hayka killay hayka watay kakunqapas pero siguinqañayá porque ya una unay watañam kay punchawpaq kay killapaq kay watapaq nispa rimayllapiraq riki pasaron aw porque qayna wataraq qallaynan karqa kay juicio oral nisqanqa incluso kay watapas qallaynan kara kay wata qallariyllapi pero tayta Velata qarquruptinku riki bueno chay killapaqñaya nispa riki reprogramaykurqaku hinaptin chayna suchun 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 mana yachakurqachu haykapi chay juicio oral mama Keikopaq caso cocteles chaymanta qallarinanpaq hinaptin kunanqa riki seguramente mana riki cortakunqañachu mana kay Carlos Villenata qarquruyta atipiruptinqa riki kay Congreso riki llumpay munaysapa rikurikurun munasqankuta ruwakuchkanku riki wawqillaykuna chaymi qatiqninpaqqa chay fujimoristakunata ima partidowan riptinpas mana akllanachu kunanqa pacharukunku Partido Renovación Popular, Partido Avanza País, Acción Popular chaykunapi riki topo nispa riki yaykurunku hinaspaqa Congresopi kachkan riki casi 60 fujimoristas aunque kay Keiko Fujimori partidomantaq asllaña riki puntata nisusqa riki karqa tayta Vizcarrapa PPKpa tiemponpiqa riki yaqa 70 fujimorista más paykuna mayoría kakurqaku chaytamiki tayta Vizcarraki kanan hina kay mana turakuptinku qhariyarurqa riki pero en fin chaypi achkasu karqaku chay fichapi PPK tayta Vizcarrapa tiemponpi y kunanpaqqa anki topuntakamapas yaqa 60llaña kachkanku riki chunka menosña riki kay qatiqninpiqa mas menosyanqa menosyanqa hinaspaqa chinkanqa riki kay fujimorismo aunque fujimorismo riki dueño riki wawqillaykuna pallaykuna chayta debikuchkaykichikraq chay planta naka chaykunamanta tumpa tumpata rimarirqaykichik imaynanpim kay Fujimori dueño kay Perú suyunchikwan porque chay kachkanmi historian wawqillaykuna y suma sumaq investigasqa a través de investigadores especiales, reportes periodísticos desde waka Estados Unidos lawmanta, Europa lawmanta, hina kikin Japonmanta periodistakuna investigasqan kachkan reportajekuna riki wawqillaykuna pallaykuna, librokunapas kachkan riki. Entonces chaykunaman hinam sumaq hurqusqa kachkan riki, ñuqapapas ña preparasqaña ñawinchanallaña riki, pero mana tiempochakuykuchkanchikchu chaymanta rimarinanchikpaq, porque chayqa especial chayllamanta rimana riki llapachan programapi riki. Entonces fujimorismo ninchik siempre es un cáncer, es una enfermedad, aunque wakinqa riki como chay fechakuna a este harinata, aceitita, arrozta chaskikurqankichik, chay arrozpas mana allin arrozchu karqa, astawanqa chay wallpaman qarana arroz, pero en fin, karqa mikuy riki, gratis, saco saco riki, harinapas kaq, tortillalla mikuyllaña sapa punchaw kakurqa. Tin chayta yuyaspaykichik, ya Fujimoriqa allin qarim karqa, kutiykuchun nispa Fujimorimanta rimasqaqa, imapas hina terrorismotam tukuparurqa, hinaptinqa terrorismo tukuruptinqa imaynanpitaq wak yunkapi sapa vez terrorista rikurimun. Entonces son políticas, son estrategias. Hina militarkunallataq huk armataqa chay terrukukunamanqa chay wañuchiwananchikpaq, chaykunapas kachkan historia wawqillaykuna pallaykuna, chaytaqa rimapaykichikña achka kutita riki, fábrica de la CIA riki. Ay, kay Fujimoristata Fujimoritañataqmi hapimuchkan riki kay huk este japonés runakuna riki. Chay imperio japonés runakuna hapimuchkan desde Japonmantapuni. Ya de una vez tayta Fujimoris, familia Fujimori, haykapitaq gobernankichik Perú suyuta llapa imankunatapas regalawanaykikupaq, ñuqanchik lliw dueño kananchikpaq, chayman hampukunaykupaq nispam hikutamuchkan riki. Mientras huk gobiernokunaqa mana Japontaqa riki ancha yuyarichkanpaschu, Estados Unidos, Canadá, chaypi empresakunalla dueño kachkan, China yaykukaykamun, China dueño kachkan achka minakunawan, chayta qhawachkan pues Chinaman, Estados Unidos chaykunallaman huk law llaqtakunaman huchkankichik, haykapitaq ñuqanchikmanqa, chaypam qankuna riki Fujimori yaykunaykichik, chaynapi este ya ñuqallaykumanña empresallanchikmanña llapa chaykunata riki rematawanaykikupaq, chaynap kachkan riki. Chay Fujimoristantakamam wak japoneskuna dueñoawachkanchik wawqillaykuna. Chaynam chay historiaqa. Entonces, en fin, Juan Carlos Villenamanta rimachkarqanchik, Fujimorismoman yaykurunchik. Fujimorismoman yaykurunchik imaynanpi, porque kay Fujimorismo ya kay kay denuncia constitucional nisqantapas presentachkan riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Claro, huk partidokunawan pachakuykuspa riki, huk partidokunawan paykuna pachakuykunku riki, kaypi kachkan, ari kayta chutachaykamusaq ñawpaqchaman. A ver, a ver, ahí, ahí está. Kayta wiñaykachisunchik ñawinchananchikpaq riki, kaypi ima nichkantaq. Formulo denuncia constitucional contra el fiscal de la Nación Juan Carlos Villena Campana y la fiscal suprema Delia Milagres Espinosa Valenzuela por infracción de los artículos 100, de los artículos 93 y 159, inciso 5 de la Constitución Política del Perú, por los delitos de abuso de autoridad, prevaricato y moción e omisión de actos funcionales previstos y sanciones en el artículo 376 y 418 y 307 del Código Penal, y de conformidad con el artículo 100 de la Constitución Política del Perú, sean inhabilitados de la función pública por 10 años con base, fundamentos, hechos, heredo que detallamos a continuación. Ya es. Imaynanpi, porque kay tayta fiscalmi que autorizarqa, aunque mana kikinchu rirqa, pero siempre willanku uma kasqanrayku, kay mama Boluarte, chay tayta Halber Corchadowan, chay relojnin, reloj Rolexkuna maskachakuqpas, taqwichakuqpas riki, hinaspaqa tayta Oscorimawanña tuparunku riki, Oscorimapas kikillantaq riki harakuykun riki, mama Boluartemanta rimakachaspan riki, chay relojkuna Rolexkuna regalasqanwan riki. Entonces chayraykum kay fiscalta harquyta munachkanku riki. Achka achka motivo, achka razones chayna niswanchik riki. Fue caso mama Boluarte, ¿no? Mana masta investigachiknunanpaq riki, gobierno chayñataq riki kay gobierno ejecutivo y congreso riki akllaykuyta munachkanku huk musuq fiscalninkuta riki kay Patricia Benavista hina, otaq riki Patricia Benavistapas kutiykachiyta munachkanku, pero sasa kachkan Patricia Benavides kutiykachiy, mana atillachkankuchu. Tenqa seguramente huk reemplazonta riki ña suyachichkankuña riki, pay lluqsirun payta churakuykusunchik, Hinaptinqa riki paywanqa munasqanchikta ruwakusunchik justiciata nichkankupas rikaw. Tinqa paykunata lliw sentenciapurusunchik, ñuqanchikñataq librakurusunchik, mana kanqachu ima huchanchikpas nispa riki. Chayqa organización criminal, partido político kanantapas chaytapas anularunkuñam kay congresopi leyta riki. Chaynallataq riki kay delito de lesa humanidad nisqan manaña delito kananpaqpas congreso riki ruwakuykunña leyta hinaspa chay leyninku kachkanña, manañam delitoñachu. Señores de Corte Interamericana, respetaychik leyniykuta nispaña. Kunanqa indulto Alberto Fujimori ha sido de acuerdo a nuestra ley, pero Alberto Fujimorita hurqumuptinqa chay watapiqa, chay 2019 watapiqa manam karqachu chay ley. Y chayta Alberto Fujimorita hurqurunku Tribunal Constitucional uchku wasimanta y chaypipas manaraqmi karqachu chay ley, pero hawapiña kaptin kutiykachiyta munaptinku leyta riki ruwaykapunku Alberto Fujimori ama uchku wasiman kutiykunanpaq. Hina chaypi nichkan riki manañam delitoñachu kay lesa humanidad nisqanqa riki. Chayman hapipakuy kaypi nichkan leyniykuman hinam ruwaykuniku nispaña. Llullawanña riki hayninpalla ejecutivo riki presentaykun huk informenta riki, informe descargo hinaspa nichkanku ya Alberto Fujimoriqa manañam nuncapas uchku wasiman kutiykunqañachu, ñam riki sumaq sumaq limpiasqaña, leyninpas kachkanña mana kutiykuy atinanpaq riki, maynataña munaspapas manaña kutiykachiyta atinqakuñachu nispa kusisqaña kunanqa kakuchkanku. Pero ima ninqaya corte rikaw, qamkuna leyta ruwakuykunkichik chaynakunata manam chayqa valinchu nispa sancionaykullaman, sancionaykamullanman mayna allinraq kanman riki wawqillaykuna pallaykuna, porque chayna kaptinqa llapa llaqtakunapas kay cortemanta chay sentenciakunawan librakunanpaqqa riki leykunata ruwakuykunqaku rika, bueno kaywanmi kay corte acusawachik, aya hinaptinqa huk leyta ruwakuykusunchik riki chayta Perú hina burraykachinanchikpaq nispapas riki sapa llaqtakunapi ruwakuyta qallakuykunqa, hinaptinqa cortetaqa manaña kasunqakuñachu, ¿no? Porque kan riki wawqillaykuna pallaykuna chay ruraypapas riki aw nan qipa punchawpaq riki ancha rimakuynin niswanchik riki aw ancha rimakuynin kanqa. Incluso nichkankum juristas yuyarinqakum kay pasakusqanta hamuq watakunapi estudiantes de derecho lliw universidadkunapi estudianqaku riki aw imaynatam Alberto Fujimorita carcelmanta hurqururqaku. Chayta yachasunchik imaynam carcelmanta paqway wiñaypaq carcelasqakunatapas hurquyta. Maestriakunataraq, doctorakunataraq hurqunqaku chaywan riki chayta estudiaspanku. Chaynata nichkanku, mana ñuqachu nini, sino especialistas, especialistas ninku. Qipa punchawkunataq chaynam kan, hinaptinmi kay kunan watakunapi kay mana allin ruraq wiraquchakuna ancha yuyarisqa kanqa. Ninqaku riki hasta leykunatapas riki munasqankupaq hinam riki ruwakuykuqku kasqa chay tiempokunapiqa, hinaspa hasta carcelmantapas hurqunakusqaku nisun imaynam kunan yuyarichkanchik Miguel Graumanta y Brujo de los Andes, Andes Avelino Cáceres, chaykunamanta rimakachanchik colegiokuna escuelakuna chayna kanqa riki chay pasaq unay pasaq watakunapi kaqkunata riki yuyarinchikraq y chayna kanqa riki kunan kay watakunamantapas riki kay ma Boluarte llapa llaqta runata wañuchisqanmantapas terrukuwan sutichaykuspa wañuchisqanmantapas riki chaykuna riki historia quedanqa nichkanku especialistas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay tayta Juan Carlos Villena Campana hurqunankupaq kachka motivo riki primero ma Boluarteta riki taqwichakurunku wasinta palacionta riki chay Rolexninmanta y chayñataq riki velata kutiykachinku puestonman riki y manaña riki chay caso Odebrecht y chayñataq riki chay caso cócteles y chayñataq caso Interoceánica chaykuna riki mana chinkanqachu y chaynataq riki chaynataq riki mama Dina Dina nichkanchik kay claro Dinapas riki Dinapas qipa punchawtaqa acusasqaya kanqa riki uchku wasiman yaykunqa, pero kunanqa riki hapinasqam kachkan riki hapichkanmi kay Fuerzas Armadas riki y chaynataq riki chay mama ex fiscal Patricia Benavides paytapas riki defendichkankuraq kunankamapas defendichkankuraq kutiykunanta munachkan wawqillaykuna pallaykuna riki entonces chayna hapaykuna hapinachakuchkankuraqmi anki imaynata haykaynatapas hasta leykunatapas tikrakacharispankuraq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaykuna investigasqanmantamiki kay tayta Juan Carlos riki hurquruyta munachkanku, y principalmente kay congresopi kaqkunatapas investigachkan, rikaw. Qayninpakuna nirqanchik, este, achkatam chay involucrasqaku kay investigacionpi, kay mama Patricia Benavides yanapasqanmanta, chaypipas kachkan, kachkan achka, los muchasueldos, los este ima sutiyuqkuna los niños, chaynakuna kachkan riki chay delito ruraqkuna kay congreso ukupipas. Entonces, ama kay fiscal investigananchikpaq, ya, runanchikta fiscal churakuykusunchik, Patricia Benavides hina protegewananchikpaq, ama imata haykata ruwaptinchikpas imatapas ruwawananchikpaq, nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Hasta chunka watañam paqway mana llamkapakuq kachun nisparaq nichkanku. ¿Qué tal congreso wawqillaykuna pallaykuna? Está Juan Carlos Villena, fotontapas churaykamunchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. Juegos Bolivarianos, mamallay mama. Legado nisqan chay institucionmi organizan Juegos Bolivarianos nisqanta. Chaymi riki Ayacuchoman riki tayta Carlos Roa Carvajal, chaynallataq Yuri Gutiérrez paynintinkuna riki hatikachakamurqaku kay legadopi kaq umakunata, Colombiapiraq, Argentinapiraq o Brasilkuna maykunapas hatikachakamunpas y ñaka ñakayta riki chayta apamurqaku riki kay Ayacuchopi kananpaq. Hinaptin riki nirqa, bueno, estadioykichikta chaynataq ya chay samana wasita ruwachipusaykiku nispa prometikamurqa riki. Hinaptinmi chay ruwaypi kunan riki kanja riki, hayninpa arirqakuña residenciapi ruwanankupaq. Kay chayñataq riki chay estadiopas riki, estadiopas ruwanapaq, aunque chaymanta problema karqa, pero ruwanqaku riki, ratuchalla qispirachinqaku porque qullqi kachkan suficiente riki chay ruwanankupaq. Pero imataq pasakuchkan kay tayta Oscorima el Huayqui, kunanqa chaynañam sutin riki el Huayqui, famoso Huayqui, Huayqui rurqachiki mama Boluartita riki. Entonces chay kasunpi riki nichka, ya kaypiqa riki ya kay llamkaykunatapas rantinakurunkuchiki. Chaynaqa, a ver, investigasunchik nispas legado riki Contraloriata contratakuykun. A ver, señores de la Contraloría, imaynan kachkan chay llapa empresakuna con riki chay nombray chay concurso nisqan ya. Chay hinatin pitaq ganarurqa? Esperanza riki, kay Oscorimapa partidunpa dueñon riki, mama Esperanza. Tenqa riki, paymi, ya, entonces hay que investigar imaynanpitaq chay warmi ganaron. Si chayqa riki kay Oscorimapa kay Huayquipa partidunpa umanmi riki, chaykunata riki taqwichakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá kaykunawan ama sayarullanmanchu kay Juegos Bolivarianos Bicentenario nisqan ruray, porque sichum chay empresata investigachkanku hinaspa ima mana allintapas tarirunqaku hinaspaqa suspendisqa kachun nirunqapas. Chaymi kachkan llaki wawqillaykuna pallaykuna. Huktaña nombrasunchik porque chay warmiqa ancha huchasapam kachkasqa nispapas ni imanqakupas, hinaptinqa imataq pasakurunqa, suspendikurunqa riki hasta musuq contratista contratanankuami, musuq contratistaqa manapas qispirachinqachu porque huk allin llamkachkaspa huk churaruyqa sasam, chay cortakunmi riki, hasta chay ruray riki sumaq ordenaykunakama riki. Pues manamiki huk hinachu, hukqa riki ya piensaruni kaynata kaynata kaynatam ruwasaq nispa, y chaynata ruwachkaptiki qhariyarusunki, hinaptin huk chay yaykumunqa hinaspaqa chayraq tantan kayqa kayna rurana kaynata ruwachkasqaku, bueno, hinaptin kayta kaynata. Entonces chaykamaqa riki ya pasanña punchawkunapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imay pasakurunqapas, chay mama Esperanza ta imatay ruranqakupas chay investigacionwan hayparuspachum renunciachichun chay este empresanta chay concursachisqanmanta ninqapas, bueno, imatay imatay kay legado piensachkanpas rikaw. Kaqa nichkanmiki solicitó a la Contraloría legado para auditar los Juegos Bolivarianos, chay Juegos Bolivarianos auditachun, porque kaypiqa corrupcionchusmi kachkan hasta chaypipas kachkanña rimay. Kay legadoqa pisakuchkanpas yanqapas Perú suyuman quykurqanchik, Ayacuchoman yanqa quykurqanchik, huklaman apakunanchikta nispa chay huklaman apanankutaya riki hitakaramunku hinaspa kay Peruman chayarachimunku riki. Chaynatapas pinsaymachkankupas, rabiaymachkankupas, Bueno, imapiya kay tukurunqapas kaq mediante oficio número 0011-2024 PEL PEL Chaywan riki nichkan chay huk documento gestión nisqanpi director ejecutivo delegado Carlos Segarra Presser solicita económica revisión de los procesos de aplicación de control concurrente a la Contraloría, verificar la idoneidad del cumplimiento de las normativas de suscripción de los contratos. Chay contrato ruwasqankutaya imaynata haykaynata ruwarqaku aycha uskurimachun cierto contrataychik payta nispa nirqa imaya kachkanpas chayta taqwichakuychik nispa riki kay legado riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque chayqa recurso público manam riki chayqa fácil gastaruyllachu nispa riki. Chaynataq kaqaya chay documentota piman chaykachisqa al Contralor de la República Nelson Shack Yalta paypa makinpi kachkan chay documento wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kachkan contrato ASNDL 1577 MS 224 PEL 1 y ASNDL 1577 MS SM 1 2024 PEL 1. Chay iskay contratokuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay residencia de comedor universitario kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi rurananpaq rikaw. Hinatinqa nichkanku chayna intervenuptinqa suspende imakunqapas manapas qispichinqakuchu imam qispichinanku punchawpi hinaptinqa chay jueves bolivarianosqa suspende imakunqa bueno en fin tukuy riki kachkan riki yuyaymanay wawqillaykuna panichallaykuna rikaw. Chaypi nichkantaq riki manam munanikuchu qipa punchawta kaqay hasta legadopas rantirachikun uskurimawan paykunapas mana allinta ruranku corrompikurunku nispa rimanankuta mana munanikuchu astawanqa manataq niki ima llantuytapas munanikuchu nichkan manam aquí dice no queremos que exista ni una sombra nichkan rikaw ni una mancha de transparencia kachun nispa riki aw achkiya kachun suma sumaq achki chay ruraypiqa amaya ima pakapas ima mana allin ruraypas kachunchu astawanqa kay deportinchiktam riki hatunchayta munanchik chay deporteqa kanan chuya mana hachachasqa runakunaqa llamkananchu ni imantapas ni wasintapas ni pukllanakunatapas nispa riki kay legado nichkan wawqillaykuna panichallaykuna. Hinaptinqa kay jueves bolivarianosmanta rimaspaqa munanku paykuna apakunanta riki sumaq organizasqa kananta riki chay obrakunapas apuraman qispinanta riki aw. Entonces kayqa riki kay legado nisqamanta kay comunicado lluqsirimun desde el área de comunicaciones proyecto especial legado chay ukumanta pachari wawqichallaykuna panichallaykuna. Mari, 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 kaypi kachkantaq riki. A ver, alcaldekuna miki hayninpa huñunakuykunku mama Boluartewan, kay mama usurpadora Dina Boluarte, paywan. Chaypi riki huñunakurqaku Limapi Palaciopi, chay huñunakunankupi yaqa 500 alcaldekuna, mas chanraq, yapachanraq, hinaña 600laman sayparqa riki, pero kay willakuymi hina nichkan más de 500 alcaldes, chayna riki huñunakusqaku. Yachanchik y hayninpakuna ña rimarqaniña de que kay ejecutivo nisqan desde el Ministerio de Economía y Finanzas cortaykamun municipiokunapaq casi 3 millones tam kay distrito Vinchuspas cortaykachikun, provincia Huantapas chaynalla, Lamarpas chaynalla, huklawkunapas chaynalla riki a nivel nacional, casi 3 millones de recorte. Haynawata riki 2023 pi recortaykusqaku, riki casi 2 millones, mana exactamente 2 millones, sino yaqa chayman haypaq hinaya. Kunan wata riki más de 1 millón, chaywan riki yupasqaqa más de 3 millones hinata riki wakiq municipiokunamanta riki cortaykunku rikaw. Tinqa riki chay 3 millonesqa ya nirqaniña taxa obrakunapaqqa kachkan obrakuna valorizado en medio millón o 300, 200 mil chaninkuna, chaypaq riki a ver hayka obrapaqtaq haypanman karqa, porque municipiokunaqa riki taxa obrakunallatam ruran, gobierno regionallamiki achka qullqipa chanintaqa rikaw. Mientras municipionchikkunaqa pues hasta proyectitos, microproyectos nisqankuna valor de 50 mil, 80 mil chaninkuna, hasta 100 mil chaynakuna, y más o menos ni medianas kachkan riki hasta medio millón hasta 1 millón chaynakama riki proyectos medianitos rikaw. Chaytaqa distritukuna ruran riki qullqichata presupuestochata conseguimuspa y chay Funcomún nisqanmanta chay qullqita chaskichasqankuwan rikaw. Chayñataq riki chaymanta rimarisqaqa wawqillaykuna pallaykuna chay cortaykamuptinqa qullqi pisirurqa rika Vinchospi punipas pisirun oficinakunapaq pisirun recorte karun oficinakunapas totalmente desabastecido y mana Vinchosllapichu Socospi, Vinchospi, Huantapi, Lamapi llapa champiya mana huk hawaqllamanta rimayta munanichu huk hawaqllamanta huk hawaqllawan mana tupayta munanichu porque kay willakuyninchikqa riki a nivel regional tinqa riki lliwpaq rimarinanchikqa lliwpaq y lliwpitaq kay problemaq kachkan kay recorte de presupuesto nisqan mana riki huk hawaqllapichu. Vinchosllata cortaramun hinatinchik Vinchosllamanta riki rimaswanchik ay Vinchos cortaramun o alcaldechik huchayuq nispa hasta alcaldemas tumpaswanchik pero manaya chaynachu rikaw este Ministerio de Economía Finanzamantaya riki cortaramun imaynanpi kay Boluarte yaykuruptinmi qullqi menosyaron rikaw mana kanchu riki llamkaykuna protestakunapas karunraqtaq llamkaykuna mana kanchu impuestokuna mana yaykunchu chay empresas mineraskuna riki mana chay minankumanta hurquyta munankuchu hinaspa riki mana hurquyuspankuñataq mana pagayta munankuchu manam gananikuchu nispañataq waknaña qullqita tanto tantota taqi taqita qipikuchkaspapas paykuna mana quyta munankuchu ya cortaruwankum ñuqaykupapas ganachkanikuñachu nispa rika imamantataq yanqamanta pagasaqku nispakuna riki wawqillaykuna pallaykuna mana pagayta munankuñachu hinaptin riki ya kaychallam karun nispa riki paykunapas vengakunkutaq riki gobiernota chay qunanku qullqiwanñataq rikaw mana ancha rantikusqankurayku claro paykunapas fracasankuchik nisunchik ya 1000 millones huqarinankuta riki ya 500 millones chayna o medio millones chaynallataña riki aw hinaptin chaywan riki ya vengakusunchik kay ama pagasunchikchu nada chayllataña puchuchayllataña huchaykusunchik hinaptin riki chaypas sufrichun paykunapa huchanpi kay perdinchik ñuqanchikpas tanto tanto ganakunanchikta nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ninku rikaw. Entonces chaynapi yachasqanchik hina riki watan watan wawqillaykuna pallaykuna alcaldewan presidente riki huñunakun porque hasta tayta llapachanpa tiemponpi aw tayta Castillowanpas huñunakurqakumiki ultimota rikaw y hinallaraq palaciopi tiyaptin rikaw kunanqa Boluartewanña riki huñunakuykunku yaqa 500 alcaldekuna hinaspa riki chaypi ninku kay recortekunawan riki ima nispa señor gobierno sichum mana chay qullqita cortawasqaykichik yapawaptikuqa porque 3 millonesqa qullqisuñami kay municipiopaqa municipio Vinchospa qullqisumi wawqillaykuna pallaykuna nada chachum chayqa riki chaywanqa imakunata ruwanmanku rikaw hinaptin ninku riki llapa municipios porque a nivel nacionalmanta rimachkanchik municipiokunamantaqa municipioykutachik wichqaykusaqku hinaptin riki bueno niykusaqku ñuqaykuqa gobiernom cortaramuwanchik presupuestonchikta por lo tanto manam imawantaq llamkasaqku nispachiki wichqaykusaqku mana wichqanayku kaptinqa qullqitaya chay cortawasqaykita kutiykachipuwayku yapaykuwayku nispas mañakunmanku kasqa llapa municipiokuna wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartita chay seguramente ministro de Economía Finanzas paywan riki tiyaykuspanku riki chay parlarirqaku rikaw y principalmente rimarirqaku kay Fondo de Compensación Municipal nisqamanta más reqsisqa como Foncomún chaypimiki wakiqta riki aw o llapanta nispanchik rikaw cerca de 2 millones de ciudadanos manam kayqa rikaw chaynam qullqimantachu nisqaniqa astawanqa riki alcaldekuna mana sapallankuchu rirqa chay mañakuywanqa wakiqkuna pusakurqaku riki runankuta qatillinkuchunkunallatapas riki pusachakurqakuchiki hinaspanku chaypi rikuriykurqaku casi 2 millones de ciudadanos nisqan rikaw chaykunapin protesta karqa riki Limapi wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi hasta llaqtapas protestachkan nispa rikaw pero chaykunamantaq tuparqa chay protestakunapa rika kay mama Boluarte chay Rolexkunawan problema ruwanakusqanmanta chaykunawan tupaykachinku hinaspaqa riki a veces ayta runayku hamurun nispa riki manchaykachinku gobiernota gobierno mana protestakunata ni kayna protestakuna kananta publicanata munanchu. Efectivamente kay protestakunata mana publicamunkuchu ni yachanchikpaschu protesta kasqan mana kasqantapas ari iskayqa kachkansi rurachkankus nispa rimakachay karqa pero mana seguro segurochu sino yaqa chiri chirita hinalla chay willakuyta riki purichirqaku pero en realidadqa karqayá pero prohibiramunyá riki leywan riki manam prensa chay prensa alternativo chay este internetllanta lluqsimuq prensakuna manam chaykunata publicanankuchu publicaruspaqa huchapakurunmanku nispa leyta ruwakaykamun chaywan riki mana ancha publicamunkuñachu wawqillaykuna pallaykuna chay protestakunatapas kay gobierno contranpi, pero manchakurqaku riki qunqayta kay protestakuna ima chaqwapas wañuypas imapas kaqlla karunqa hinaptin chaqayay a veces yapatawan wañuykakuchun nispa ama chay kananpaq manchakuymanta imatataq niykaramun wawqillaykuna paykuna kay gobierno ama ya preocupakuychikchu 500 millonesta yapasaykichik chaychatachik chay Funcomunpi yapanakunkichik nispa hinaptin chaywanqa imanachkanchik qullqicha yapakamunqa municipiokunapaq chay 500 millón nisqan aypuruntu rakinaruptin haykankaya tupanqa pero nadallapas kutiykamunqaya rikaw haykankaya tupanqa 500 millones kay llapalla municipiokunaman kutiykachiptin rikaw. Entonces chaqay mama Dina Boluarte comprometekurun riki chay protestakunata mancharikuspan alcaldekunas protestayta qallakuykun seguramente chaypi amenazarqaku mastam runaykuta pusaramusaqku hinaptinmi astawan kay Lima llapa protestakupa chawpinpi rikurikurunqa y gobierno mana munachkanchu protestakuna kananta mancharikuyllamantañas ari qumusaykichikchiki nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna 500 millones de soles chaynas kaqlla chay Funcomunman kutiykamunqa. Entonces kay Red de Municipalidades Urbanas Rurales REMURP nisqan Limapi tarikullarqaku chay recorte de Fondo Compensación Municipal Foncomun nisqanta reclamakuspanku y qatillinkichunkunatas pusarikurqaku wakiqkunaqa y más kay gobiernopa contranpi protesta y munaqkunawan chaykunawan lliw kuskanchakuna achka achka riki casi 2 millones nisqan rikurirqa riki runakuna riki Limapi rikaw y chayta mancharikuspa chaqaya allinmi qusqaykichikmi ama preocupakuychu nispa riki nikun, pero nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna mana Boluartechu, Boluarteqa aceptaronña rikaw niykurunña rikaw qayninpa haykapim chay huñunakuy karqa qayna punchaw qayna punchaw qayna punchawpaq chaqay riki ña gobierno desde la presidencia nisqanmanta riki niykaramunña a través de redes sociales hinaspa riki nin compromiso kachkan riki kay llaqtanchik tanqarinapaq hinaspa kay llaqtakunap necesidadkuna atendinapaq kay gobierno Boluartemanta pacha a través del Ministerio de Economía Finanzas, pero tras evaluación técnica nichkanku evaluación técnica chayta riki niykurunku hinaspa nin 500 millonestam kay gobiernos localesman qusunchik nispa. Tenqa ya yapa nichkanchik haykachanqaya aypunakunqaku chayta rikaw haykachanqaya tupamunqa rika manaya kaqaya chaskirunchikña qampaq huk sol ñuqapaq huk sol qampaq 2 soles ñuqapaq 3 soles chay manaya chaymantachu aypunakunqaku rika simplemente gobiernomanta riki kaymi rakiykuptiyku kaynan haypaykun nispa riki chay gobiernomanta riki chay hina presupuestollankuman yaparimunqa riki chaynanpam chayqa rika manam riki sapaq aypunakuychu wawqillaykuna pallaykuna. Aquí tenemos llamada, no sé si es para el programa o privado, no sé, más bien qillqakaykamuy chay qayakamuq kay programapaq kaspaqa programapi rimaykuyta munachkani nispa al celular 966 910 910, pero sichum privado kaptinqa bueno manam kay al aire nisqan riki chaqchurisunchu rikaw que podría ser privado chay llamkapakuychamanta rika kachkanman chay qayakuy riki tapukuy. Chaynata nichkan riki imaynanpin chay qullqi mana kanchu ayta chay uranman riki yapachkanchik kay willakuyta aunque gobierno aceptaronña, pero nichkankutaq especialistakuna manam ancha qullqi kanchu asllam chay qullqi huñuykarun a través del SUNAT y mana riki ancha negociokunapas corrinchu. Claro, kay sasachakuyqa manam riki kay protestallawanchu mama Boluarte hurqu yaykurusqallanwanchu Castillota hurquruspa astawanqa riki chay millay peste unquywanmi qallarimurqa hina chay riki hina kiriy kachkan hinallaraq chay sarna kachkan riki qarapasqallaraq y chay hawallanman riki yapakuykun yawarirun hinaptin riki ancha rantikunapas karqachu wichqakuykurqa negociokunapas y manaña riki ancha correnñachu ima negociokunapas kay protesta ukupiqa cervezakunapas destinonman chayanñachu llapa chay Alicobre nisqan chay productokuna productos farmacéuticos nisqankunapas manaña allintaq puririnñachu y chay hatun empresakunapas manaña ya ves mana rantikunikuchu nispa asillataña pakaykarinku. En fin, chaypam sutin riki menor recaudación tributaria. Ay, chayna kachkaptinpas hinatas aceptaykun hinaptinqa maymantataq chay qullqita kay gobierno rikurichimunqa? Maymantaya, maymantaya riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay killakunapiqa astawan menosyamuchkan, sí pues menosyamuchkan porque manami ancha qullqi kachkanchu. Hinaptinqa mana qullqi kaptinqa imamá ima qullqimá purinqa, qullqi puriptinmiki llapa runapas riki kachkanmi qullqichay nispa riki gastanku, icha hukninpas chaskiqninpas gastan, gastan y qullqiqa purikun riki, pero manaña qullqi chayanñachu mayqinmanpas hinaptinqa cortakurun riki chaypi y impuestopas cortakuruntaq riki, y chaykuna riki problema wawqillaykuna pallaykuna estado ukupipas riki. Kaqay nichkan kunan kay primer trimestre nisqanpi kachkanmi recuperación 2.1% del PBI nisqan, chay crecimiento nisqan kachkan primer trimestre, chay chaypiñataq alcaldekuna kay recortewan protestaykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Imatawantaq kay Funcomanta rimarisuwanchik. Sí pues, gobiernos locales necesitanku más qullqita llaqta atendinapaq porque llaqtapi mañakuy. Ima llaqtapitaq mana mañakuy kanchu, ima llaqtapitaq ninqaku llaqta runa, bueno, ñuqanchikqa riki manam necesitanchikchu ima proyectotapas. Bueno, huk lawpiya ruwaykamuchun imallatapas, chay mientras tanto waqtapakusunchik, puñukusunchik ya, ñuqanchikqa necesitanchikchu. Ninchu ima llaqtapas mana miki sapa llaqtapim mañakuy kachkan. Falta local comunal, falta iglesias, falta puentes, falta carreteras, trochakuna kichay, obrakuna, saneamiento básico, los me faltan, yakum faltan, canal de riego faltan, riego tecnificado faltan, parque ruray faltan, en fin, tukuy wawqillaykuna pallaykuna, proyectos productivos, proyectos ima proyectokunapas ya tanto, tanto riki llaqtanchikkunapaq y mañakuyninchik kachkan sapa llaqtamanta mana riki huklla iskay llaqtallamantachu, sapa llaqtapi hinaptinqa sapa llaqtaman mañakuy kaptinqa hayka proyectotaq Vinchos ukullapiraq kakunman, son más de 150 hasta 160 ña kachkan riki comunidadkunaqa reconocido a través del SISFO, porque hatuschakunapas mirachkanña y llaqtayachkanña wawqillaykuna pallaykuna según SISFO rikaw. Saluditos también para los amigos de SISFO, wasin wasin lluqsiykullachkanku kay Vinchos ukupi, seguramente huk lawkunapipas, pero mana riqsiykunchikchu riki imayna llamk'asqankuta, hinaptin mana rimarisuwanchu, pero Vinchospi riki encargado riki o responsable SISFO nin riki wasin wasinmi desde enero killamanta ñuqaykuqa lluqsiykullachkaniku hina censamuchkaniku, manam campañata rurasaqkuchu, porque campañapaqqa lliwsi minkanakaramunku hinaspas Limakunamanta hasta extranjerokunamanta chay campañallaman hamurunku hinaspa chay padronakurunku. Tukurun campaña hinaspaqa ñam padronakurun nispa kusisqa ripukunku hasta extranjerokamapas ninku wawqillaykuna pallaykuna. Tinmi ama chay pasakunanpaqmi chaypi yachaqllata lliw censasunchik chaypi watan watan tiyaqta campesinota chiqap yachaqta chaypaq facilla ñuqaykupaq rikaw sapa punchaw watukuchkaniku sapa llaqtaman y chaypitaq riki tarisqaykutaqa ña censamuchkanikuña. Pero mana lliw runatachu, mana astawanqa censon tukusqallata, yaw, wakiqpaq tukumuchkanña, tinriki más de 2 millones, 2000, más de mana 2 milloninpichu, sino milninpi. Más de 2000 o casi 4000 kanpas. Chayna kachkan kunan wata censananku riki yaw. Exactamente qunqaykuni porque unay suña chay willakuy quwasqa maypicha papel andakusqaypas rikaw. Mana willarqaykichikchu, entonces chayllaman watukuchkan rikaw. Allintaña avanzaykullanku, sapa punchaw lluqsichkanku riki llaqtan llaqtan riki, pero censon caducaqkunallaman mana llapachanmanchu rika. Sino qampaq censoyki tukuchkasqaña ya padronasayki kunan wata tukusqa nispa, wataman tukuqkunataqa manaraq rikaw. Y chaynataq musuqkunata, quizá musuqkuna riki hampukunku huk lawmanta, kunanqa llaqtaymanmi kutikamuniña. Huk lawpi mana llamkapakuy kanchu, mejor chakraypiña ruruchispayña tiyakusaq nispa kutikamuchkanku, machuchakunapas huk lawpiqa yarqaymanta wañukusaq, mejor kaypiña ya, aunque sea nada pukullu chakrachaypas kachkanmi chaypi imachata tarpuspaypas chayta mikuchasaq nispa ya censakuchkanku, hinaspaqa hasta programa socialkunamanpas según según imayna haykayna tarikusqankuman hina yaykukuchkanku riki achka programas sociales como Juntos, Contigo, Pensión 65, estudiaqkunapas Beca 18, llaqtakunapiqa kachkan achka achka beneficiokuna riki mana ciudadpi hinachu, aunque Pensión 65 taqa hasta Lima llaqtapipas chaskinku. Kanmi riqsisqaykuna, incluso ayllukunapas chay Pensión 65 Lima llaqtapi chaskiqkuna, paykunaq nin manam llaqtayman kutiymanñachu, mayñay chayqa llaqtaypis wasiypis total abandonado purmanñam kayllapiñam tiyakuni kaypiña ya sinsawaychik kaypiña chaskikusaq ninku y efectivamente chaskikuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna Lima llaqtapi achkaq pensión 65 wakiqninqa ayna kay llaqtanchikmanta ripukunku riki chaskikustinña hinaspa nin ma Limamanña hampukuni kaypiña chaskikusaq nispa facilla chayqa riki simplemente chay transferencia domiciliaria ninchu o traslado domiciliario chaynawan riki ripukuchkanku huk lawkunaman chaypipas igual chaskikuchkanku riki wakinñataq mana hina llaqtaypi punim aunque sea chunka watamantapas kutisqa hinalla sinsakamusaq chaywan riki campañapiqa así que huk law llaqtakunapiqa quizá campañata rurachkanku pues distrito este Socospipas chayna campaña campaña kanmi pero no sé cómo será el asunto wiraqucha responsable Sisfo de Socos willaykamullawankiman riki ancha riqsisqa kachkanki tayta Marcelino Llamoja qamriki yachachkanki chayta a ver si te das un saltito, una llamadita para hablar del Sisfo, cómo estás trabajando en el distrito de Socos y huk law llaqtamantapas igual. Kaypiqa kaynata ruwachkaniku, estamos haciendo campañas o estamos haciendo no sé, visitas barridos ninkupas riki bueno cada quien riki plan de trabajonman hina llamkanku riki entonces en Vinchos sapa punchaw riki pantarichispa pantarichispa huk law llaqtaman huk law llaqtaman kay law rina wak law rina wak law rina kay law rina purikuchkanku lliw Vinchos llaqtapi riki huk punchawqa kay lawpiña huk punchawqa Paqchapiña huk punchawqa Uqullupiña huk punchawqa Putajapiña huk punchawqa chayna riki purikuchkanku Vinchos kaq censadores chayna sutin riki censadores del de la oficina de ULESISFO riki. Bien, chaychatapas rimachaykunchik kayman tupaykachispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imaynanpi chaykuna rimachkanchik porque kay llaqtanchikkunapi a ver tanto necesidad wawqillaykuna justamente kay censasqakunapaq ya kay llaqtanchikpi yachaqkunapaq ya aw chay llaqtanchikpi yachaqkunamiki chay beneficiakunku claro kay programas sociales sin Sisfo chaykuna padrón nacional chayriki wawqillaykuna pallaykuna y mañakuy kachkantaq necesitamos agua, necesitamos riego, necesitamos centro, necesitamos nuestro parque, ñanpas laqlayarun riki llumpa llumpayta kay pararamutin chaykuna limpiana kachkan, en fin, cientos de necesidades nisunchik hasta miles de necesidades nisunchik lliw llaqtakunamanta rimaspaqa. Sapa llaqtapi 150 o 160 waña kachkan Sisfo llamkachkan chayna 160 centros centros ima ninku centros poblados, comunidades y anexos kimsantaña hukllawaykusqa. Hinaptin hayka punchawpitaq chay sapa punchaw hukchallaman chayaspaqa son 150 días ya censoymanta rimaspa mientras proyectomanta rimaspaqa ¿cuántos son? Son huk proyectochallaña por por centro poblado, comunidad y anexo kachun, huk proyectochallaña. Son 150 proyectos solamente para el distrito Vinchos wawqillaykuna pallaykuna huk watapi. Hasta chay proyecto tukunankama. Saluditos también para los amigos del proyecto Gallinas de los adultos mayores y personas con discapacidad, al ingeniero, no, no es ingeniero, es médico veterinario Cirilo. Qallaykunqanchik chay proyecto. Pues. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna haciendo promociones de mis trabajitos, perdónenme, mil perdones wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynaqa nichkan riki kaypi llaqtakuna mañakuchkan según kay comunicado mina. Gobiernos locales requiere mayor financiamiento para mejorar la calidad de los ciudadanos, de los pobladores en cada centro poblado, en cada municipio nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Cierto chayqa. Mientras kay congresomanqa ejecutivoqa yapanakun qullqita ni huk sultapas quitanchu municipionchikkunatañataq quitaramun llaqtanchikpa chay presupuesto atendewananchiktañataq quitaramun. ¿Qué tal gracia? Chaychiki llapa alcaldekuna piñakuspanku riki chaynataña amenazaykuwan manchaqa lliw consejotan wichqaramusaqku llapachayku pasamusaqku protestaq nispa riki mancharichirqa mama Boluarteta riki ama preocupaku ama chayta ama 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 aquí tienen sus 500 milloncitos chayta aypunaykamusaykichik a ver. Ay, cada quien, a ver, ¿cuántos ha perdido? A ver, Vinchos, unos 3 milloncitos. Bueno, entonces ya. A ver, tal, la Marta, bueno, a ver, con 500 milloncitos, ¿cuánto toca? ¿Cuánto toca? Hayka chankay tocamunqa, chayta yachasqallam kanqa wawqillakuna. Porque chayraq ya lograramunku kayta, ¿ah? Alcaldekuna chayraq lograramunku. Hinaptinqa kay punchawkunaqa riki yachakunqaña cuantito se le aumentó a Vinchos, a Socos, a Pischa, a Ticllas, a provincia Huamanga, a Huanta, a Chaca, en fin, sapa municipio maricao, a Chimpa, Huancavilcamanta rimaspaqa, riki, San Tomás de Pata, cuantito va a recibir, yachasqaña kanqa, riki. Felicitamos a nuestros alcaldes, felicitaykusun ya lograramun como wawqillakunpa kaypi anchata reclamarqanchik, cortaramun qullqita, cortaramun nispa kunanja chay cortamusqantach, manachik llapachantachu al 100 o quizás más chapas, bueno, aypunamuptinñachik yachachkasunchik, aypunamuptinña haykachankay tupanqa, más ninqapas tuparunqapas, hinaptinqa mucho mejor, pues, ¿no? Si 2 millones o 3 millones quitaramurqa, más un milloncito, ya va a recibir ya el que ha cortado 2 millones, ya va a recibir 3 millones, el que ha cortado 3 millones, va a recibir 4 millones, mejor todavía, pues, ¿no? Pero, mándame ya, ya, 2 millones cortáramos, ya, aquí tienes tus 500 milloncitos, ni pues, medio milloncito, ya, también, ¿no? Sirvichakunqañami imallapaqpas, riki. Así están las cosas, wawqillakuna, pallaykuna, kay alcaldenchikunapa chay rurayninmanta. 500 alcaldes, mamallay, mama, llapachan kay Perú suyumanta chaypiqa rikurirqaku, rikaw. Continuamos a ver Roscorima bajo la lupa. Roscorimatapas tuqpiykarunkuñamiki, mama Boluarte defendisqanpimiki. Imapaq mama Boluarteta defenderqanki tayta Willy, Willy Colón. Willy, ya manaña Willy Colón, ya sí es Willy, Willy, ¿cómo se llama? El Huayqui. El Willy el Huayqui, pues haciendo sus regalitos, los Rolex. Ñuqapas solicitachkaniñam Rolexito, a ver si nos empresta par de Rolex para representar al pueblo, pues, ¿no? Ya que al gobierno le presta para que represente bien al Estado, entonces ya, para representar bien al pueblo también necesitamos un Rolexito, pues, tayta Willy. A ver si nos pasa, pues, al programa. Entonces, incluso para contar bien las noticias necesitamos un Rolexito para salir en punto y entrar en punto también un Rolexito, para a ver si a Alejandro le regalamos un Rolexito, así entra en punto y nos deja también en punto, así avanzamos con las noticias, ¿no? Claro, pues, si está tan amable, tan regalón el tayta Willy, prestando los Rolex, a ver, Boluarteman prestasqaykitaya, semanachallas prestaykamuwayku, riki, aw? Semanankalla riki ñuqa makiypiraq, ya después le paso al Alejandro Dueño la radio, después ya le prestamos a otros que trabajan en la radio, a ver si así aprendemos, pues algo responsable puntual y tal vez, ¿no? Ahí vamos a aprender, como dice Boluarte y tayta Willy, dicen, ese reloj pues va a ayudar a representar al pueblo, ¿no? Ay, bueno, pues, ¿no? Entonces, chay idean kachkanchu ñuqanchikpa, riki, pero, pues, ima nisuntaq chayqa burla hina riki, chiqap rimaypiqa, porque mana ya chiqapchu chay prestasqanqa, sino queqa regalarqa, sino queqa librakunanrayku prestallan prestawarqa nispa riki, librakuruspan Oscorimaman qhipiykachin riki defendisqanpi. Kunanqa mama Boluarte librakurun chay Rolexkunamanta, kunanqa Oscorima qipikurun llapachanta. Paysi rantinman kasqa, recibokunapas kachkan, nichkaniki rikurichimuy, ya, a ver, ima qullqimantaq rantirqa. Payniki nin, ñuqapa qullqiyaq kakunmi, ñuqaqa puntamanta manaraq presidente regional kachkaspa Rolexllawan purikuqmi kani, he regalado Rolex al presidente regional Cusco, he regalado Rolex al presidente regional de Junín, hasta homólogonkunamanpas prestasqa, aw. He prestado también a mama Boluarte, he prestado a los jueces, a los fiscales, ha prestado a todo el mundo. Por eso nosotros también necesitamos un préstamo de un Rolexito, pues, tayta Willy, ¿qué pasó? Un Rolexito por aquí, y a toda la plana trabajadora también. Entonces, wawqillaykuna, panillaykuna, chayna kachkan. Oscorima está bajo la lupa. Ima ninan chay lupa? Imata riqsinchikchu chay lupa? Chay larga vista hinan kan riki huk lentes riki, bajo la lentes niswan lentes de aumento chaymi chay lupa riki, pero hatun hatun chayqa mana ñawimi churakunachu riki, sino queqa hapiykuspa riki chay botellapa sikin hina chay machusucha hapiykunki chay wiñari letrataqa riki uchuychallata machullay machuta rikurunki riki, eso es wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, hinaspa nichkanku riki, a ver kay tayta Willycito, a ver, por el préstamo del reloj. ¿Cuántos proyectitos, cuántos milloncitos ha recibido? Yachaqay hasta napas imam kasqa chay institucionninchik que se llama, ¿dónde está? Aquí está, ¿no? Este legado. Hasta legados nichkan, ya hay que investigar Contraloría, a ver qué ha pasado con los contratitos de nuestro, pues, deporte es deporte, no tiene que ensuciarse. Ay, manchayllachu astawanqa intervenichkan. Ima ima imaynatataq conseguimurqa chay presupuestota kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga construykunanpaq. Chaytapas qhawaramunña Contraloría, ah, ruwaytaqa ruwachkanku, pero mana allinta ruwachkanku. Chaypas kachkanña. Kaymi, kaymi, kaymi corregina. Ah, chay legadota imaynatataq, a ver, como riqsinakusqanraykuchu chay, a ver, quykun chay chay contratota, a ver, ¿qué está pasando? Usqurimatam hasta mama Boluarte defendisqantapas pisa imakurunqapas, ¿ah? Porque se ha metido con los grandes, pues, se metió con los grandes, el tayta Willy. Pero ninitaq rika, chaywanqa riqsisqa kachkan a nivel todo el Perú, ahora, como ya es bien conocido, tayta Willy, podría hasta lanzarse como presidente de la República. Yo aquí en el programa estoy, podría lanzarse, ganar, no sé, eso tenía que evaluarse, ¿no? Pero lanzarse, sí, porque ya es conocido ya. Nikunqaku riki, este, el Oscorima, candidato a la presidencia de la República. Ay, ¿quién era Oscorima? Ah, el Huayqui, ¿no? El Huayqui. Sí, pues el Huayqui, el Huayqui está conocido pues a nivel mundial. ¿Eh? ¿Ah? ¿Qué les parece? Promoción gratis. El Rolex le hizo promoción gratis. Mistiramunitaq wawqillaykuna, mistichaykunchik. Ahí está, por famosos Rolex. Ahí está el Huayqui, por sus préstamos. Pulseras de Bangle, valorizados en 40 mil, 50 mil dólares. Chaynakunata payqa regalakun, rikaw. Pero hina chaynama regalanakuy kanmi, kaw. Pima gratis imatapas quykamusunki siempre mika, ay pues ima ninkum chayta, aw. Yo te doy y tú quedas. Yo te lo firmo tu presupuesto y que tú qué me das. Ahí está mi regalito, un Rolexito, una pulserita. Ah, no, ahí está pues tu pollito. Ah, ingeniero, ah, ingeniero. Obrachapi yanapachaku, comeremos un pollito, pues, ¿no? Pollito wiksaman ya pasaron, no es como Rolex, pues, ¿no? Ni pipas cuenta tukunchu pollito invitasqaykitaqa, pero llaqta runapa churinmi kanchik, autoridadpa churinmi kanchik, taytay autoridadkunata pasaq, todo tipo de autoridad ha sido, historiankunata willaykichikman, así bien conocido también como autoridad, entonces ñuqa ariki ayllun kaspa riqsini imayna haykayna chay proyectokuna obrakuna conseguisqanta, no ha sido tanto, tanto regalando Rolex, sí, pero siempre. Ya, pay ingenierowan riqsinakurunchik, ya, comeremos siquiera un caldito de pollo, un caldito de gallina. Siempre hay, pues, cariño es cariño. Chaynachu Oscorimapas, yo tengo mi cariñito, yo voy a darme un Rolexito, pues, un prestamito a mamadina, ¿no? Y también el programa quiere, pues, un prestamito Rolexito. Vamos, voy insistiendo, ¿no? En el préstamo. ¿Ah? Eso es, wawqillaykuna. Así que Gore, Ayacucho está en boca de la tormenta, wawqillaykuna, pallaykuna. Willimanta rimaspaq hasta simipas kichakurun mistipiraqmi, aw. Aw, mistiruniraqmi. Me emociona, pues, pedirse un Rolex de préstamo, wawqillaykuna, pallaykuna. Continuamos con las noticias, willakuywan ya mamallay mama horam pasarukusqa Willimanta rimakusqaypi machkayqa horaqa saqirwasqanchikña, ahí se fue la hora. Bueno, ripukunañay kachun hayka willakuytaq quedar. Uf, ni imallantapas tupasqanichu, cuantito nomás hemos contado. Oh, poquísimo. ¿Ah? Nos falta mucha información, perdón, mil perdones, paqarinchik completamos. Paqarin completamos, pues achka horas quedar willakuyninchikkuna. Chaynaqa ripuchakusaq aviachakusaqñayá, a ver kaypi algún comentario, alguna algo, algo han dicho, a ver, vamos a ver. Restream, ahí está, 10 oyentes, poquísimo, poquísimo. No les gusta que hable de Willy. Ah, ahí está un último última noticia, nichu, noticia calientito. Escolar de 8 años nisqansi usipi tarikuchkan porque kay educación física nisqanta ruwasqanpi riki puytikurunman kasqa rikaw, mana allin mikusqachu karqa o desayunusqachu karqa utaqchu imawanpas unqurqapas imaynaya paymi kasqa riki warma estudiante de 8 años, 8 añitos, maman Magali Rojas dice, Llumpaytam profesor riki llamkarachin, uchuychalla wawachayqa mana resistirunchu nispa. Tin usi warmapas educación física rurasqallanpi. Chayqa riki Lima llaqtapi wawqillaykuna panillaykuna pasakun riki, hay que warmakunata qawanaya siempre unquchkanpas imawanpas, una revisioncito wawqillaykuna panillaykuna. Siempre warmakunata qawarinanchik ya. A ver, ¿qué más tenemos? ¿Qué más tenemos para irnos? Solamente titulares nomás ya. Ah, ya viene el festival. A ver, 22º Festival del Choclo y quinta, 15º Festival de la Pachamanca. Apakullachkanqa riki Municipalidad Distrital Iguain nisqanpi, Municipalidad Provincial de Huantalaupi, chayta riki yanapachkanta riki Gobierno Regional de Ayacucho. Ah, etapa el lanzamiento oficial del 22º Festival de Choclo y 15º Festival de Pachamanca Higuaín 2024. Maya, ima munarullani Pachamanca. Amapas willakamunmanñachu kara. Con eso aviachakusaqña, manaña riki llumpaytaq rimaq, solamente titulares, titulares willachayku. Munarqaykichik ripuchakuni, pasachakullani.